Again with another video. Hi! Today too I come back again. Today who we dey come react to? The name be Shatta Wale, pam pam pam, President, SM for life. Where my SM fans dey? Abeg, if today be your first time watching Foresight TV7, kindly do me a favor by subscribing to my channel. After subscribing, like the video and share to other people as well. So, what be the title? It say 1957, 6th of March, 1957, Ghana Independence Day. Abolo. I dey remember those days when we dey go school, we dey sing this song. 6th of March, 1957, Ghana Independence Day. Then we put for the Abolo. So you wey go talk Abolo, the way they go ship you. Eh? So guys, we dey come react to 1957. So guys, for me not to waste my time, let's blend this thing together. Fly wey dey rush, dey follow dead body go grave. You dey wear tie, but you no get white man brain. You say fly wey, that be fire. Fly, house fly, wey e dey rush, no? E dey follow dead body go grave. You dey wear tie, you dey wear tie, but you no get white man in brain. Bass. Tro tro. VIP. Shatta, this one no be bass, this one be VIP. Yeah. Tro tro, Uber, Shasha. You see, house fly, if you dey rock, they dey beat tie, go return, no dey return, return. Then if they dey put the grave, no, the casket, no, for the hole inside. Now you see, you enter, then they put soil for the top, it go die plus the dead body. No. We see you dey wear tie, but you no get white man in brain. Some people you go see hot afternoon, then they wear suit, then they put on tie, pumping. They dey sweat, but yesterday they no go lose am. They wan make everybody see them too, they dey wear suit. We white man in brain, you no get. Why? Shatta, this one be bass. Mo go. See me, I talk am. Talk am. If them like, make them deep it, I go jump am. Me, I talk am. If they like, make they deep, make they dig ground deep. Make they dig hole for my front. Me, I go jump am like the way you dey pray. How they dey call am? Mario game. You reach where fire dey, then you press am, then you jump am. If you still with Shatta say you go jump am. Oh la la, I go talk am. Talk am. I no dey fear no man face, you no be Judas. Oh la la, music I dey chop every day. The money just dey come me dey pay. So when I hear what the fool them say. Music I dey chop every day. I no dey hear what the fools they dey talk every day. Pass. Look, go. You better shut up. Shut up. You no be no real hustler. Say your father. Hey, you no be real hustler. So I say your father, oh papa. This one be insult. You no be real hustler. Until papa, your father. Go. I say you better shut up. 'Cause you don't know me every day, my matter. You don't do this since 1957. No be this kind of life wey we dey take go heaven. Brother, since 1957. You don't worry me, tell me things I no wan hear. I no wan hear. This thing I get, I'm no be your talking. These days I dey focus on my money. If you do fool, we go do far. That be the slang. Ratata, ratata. That be the AKs coming from the Jeep. Ratata, ratata. That be my G's on the street with the heat. You better shut up. Shut up. You no be no real hustler. Say your father. I say you better shut up. 'Cause you don't know me every day, my matter. You don't do this since 1957. No be this kind of life wey we dey take go heaven. Brother, since 1957. You dey worry me, tell me things I no wan hear. You dey worry me, dey call me things, you dey call me names, but still me, I no wan hear. I no wan hear, cry. Shatta. You dey try. Big ups to Shatta, man. Hey, e no be easy say if you dey do something, everybody go. You see, like, the circle, you dey make circle wey dey middle, wey everybody go throw bros. You take am. This one go throw, you take am. E no be easy. So wey you fit stand all this thing now, bro, e no be easy. You see, if people for sometime, Shatta dey do, e for come out, you go talk the youth, those people dey come no, say the thing no be easy o, bad man. E be like this, like this. Who go? I no wan hear. We not tell you when we come like an angel. I wanna pick this back again, say it back again, so you understand what the fuck I'm saying. Yeah. We not tell you when we come like an angel. So do you ever feel shameful? Change your pleasure to painful. Can't be your bestie. I will not be faithful. Me, I never be on me level. Me is a music devil. Me is a music devil. If you don't know me, we dey play them at a bed. No be you say I dey fed. You dey see skill for music. You say, eh? Since 1957. No be this kind life wey we dey take go heavy. Brother, since 1957. You dey whine me, tell me things I no wan hear. I no wan hear. So guys, this be Shatta Wale, 1957. E no be this life we take dey go heaven. You for change your character, make you be rare before you go fit go. Huh? Bad man, if you get that mind, that wicked mind, that adrifi mind, backstabbers, you go date somebody bad, then you dey chop chop am like the way ant or mouse fit dey chop some things, and before you go realize you finish am. Be so wey some people dey. So guys, this be Shatta Wale, say 1957. If today be your first time watching Foresight TV7, as Shatta Wale dey do always, I no know say this one there they go put copyright claim. If they put sef, e try. On God, Hunter, all the music wey Shatta drop, no copyright. That means you dey think about the people with them today. You see, I know Shatta make am, but yet still, e dey hustle, e dey find money. Wey people with them today, they come now. You see, they think about these people. This be the real leader. This be some of the people we forget. You know, be somebody wey e dey think about only him and his stomach. If he chop the rest, no, then he throw am for ground, then step step for top. Him food wey him dog sef dey chop, no. You, e be once in a year before you go chop that food. Big up to Shatta. So if guys, if today be your first time watching, kindly do me a favor by subscribing to my channel. God bless you for watching. Power.